Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. En delegasyon senk dimoun pou kit Sesel sa wikenn pour al Dubai, pour al sirvey lenprimri bann papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki pou fer le 22, 23 ek le 24 Oktob. Lapolis in dir napa okenn parti politik ki'n demann permisyon pour fer rasanbleman politik e motorcade sa wikenn, e si i annan bann aktivite parey, sa pou ganny konsidere konman ilegal. Zot in lans en lapel ek dirizan politik e zot siporter pour annan respe pour regilasyon e lalwa ki annan dan pei fas a pandemi COVID-19. Lotorite meteorolozi in averti ki letan pou reste sek sa prosen 3 mwan e nek an Zanvye ki letan pou retourn normal avek sezon lapli. Sitiasyon HIV, sida e epatit dan pei i parmi bann size ki nouvo bord Konsey Nasyonal kont Sida, NAC, in diskit avek Prezidan Danny Faure bomaten. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En delegasyon senk dimoun pou kit Sesel sa wikenn pour al Dubai, kot zot pou al sirvey lenprimri bann papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki pou fer le 22, 23 ek 24 Oktob. En kominike sorti kot biro Komisyon Eleksyon in dir ki sa delegasyon i konpri reprezantan de parti politik, Linyon Demokratik Seselwa e United Seychelles, e en reprezantan toulede kandida endepandan. Tou bann parti politik e toulede kandida endepandan ti'n ganny envite pour nomin en reprezantan pour sa misyon, e biro Komisyon Eleksyon in dir ki One Seychelles ek Lalyans Seselwa pa'n nonm okenn reprezantan pour sa legzersis. Konman parti bann mezir prevansyon COVID-19, en travayer lasante piblik pe siport sa delegasyon lo sa misyon. Sa misyon i ekspekte al dir pandan en semenn. Sa delegasyon i ekspekte retourn dan pei avek papye vote pandan wikenn le 3 Oktob. Lapolis in dir ki okenn parti politik pa'n demann permisyon avek komisyoner pour fer rasanbleman politik e osi motorcade sa wikenn, keksoz ki fer ki nenport rasanbleman politik ki annan sa wikenn i ganny konsidere konman ilegal. Lapolis in demann bann dirizan politik avek zot siporter pour annan respe pour regilasyon e lalwa ki annan dan Sesel fas a pandemi COVID-19. Zofisye relasyon piblik kot lapolis, Msye Jean Toussaint, i dir ki aktyelman i annan serten ka ki'n ganny anrezistre avek lapolis konsernan dimoun ki'n kas lalwa. Depi lanons ofisyel dat eleksyon prezidansyel e lezislativ, e osi prosesis nominasyon bann kandida ki'n swiv apre, i aparan sa kantite mouvman e mobilizasyon ki pe annan lo kote politik. Zour lanrezistreman bann kandida, siporter ti desann dan semen, menm si zot ti'n ganny dir pour pa fer sa. E wikenn in annan motorcade preski partou atraver pei, kot dimoun in park transpor dan serten landrwa e osi obor semen pour zwe lanmizik. Zofisye relasyon piblik kot lapolis, Msye Jean Toussaint, i dir in ganny plizyer konplent tapaz dan bann vwazinaz e osi trafik bloke, zisteman akoz sa bann rasanbleman ki dayer i dir i ilegal dan sa letan la. Nou konnen pour dir la nou dan letan COVID, se bann regilasyon ki gouvern COVID-19 ki pran presedans, ki vedir rasanbleman piblik i pa otorize san ki i annan serten permisyon ki'n ganny donnen par, konzwentman, lapolis avek Public Health Commission. E sa napa. Me selman nou vwar bann dimoun i kontinyen mont lo semen, kontinyen antre dan bann kominote, disturb avek tapaz lanmizik, kriye a ot vwa, blok semen, danse. E sa i pe afekte pa zis bann dimoun ki pe servi larout piblik, ki pa pe angaze dan sa bann aktivite politik. I pe afekte bann dimoun ki pe reste dan kominote kot sa bann aktivite i egalman ganny deroule. I afekte bann dimoun ki annan serten kondisyon medikal. I pa kapab korek ki manm piblik ordiner ki sorti travay, ouswa sorti fer en pti demars pour li prive, i pran en bis SPTC, par egzanp, Victoria, i pran li 3 erdtan pour li ariv se li. Msye Toussaint i dir ki deza i annan serten ka ki zot pe travay lo la, e serten menm ki pe ganny anmennen pour prosekisyon, e in lans lapel avek bann dirizan politik e zot siporter ek aktivis pour pran plis responsabilite baze lo sa ki pe arive lo larout piblik, sirtou pandan wikenn. I dir lapolis pou kontinyen son travay sa bann zour ki pe vini pour mentenir lord ek lape, e ki dan ka kot lapolis pa arive fer larestasyon sir plas, aksyon ilegal e lofans ki ganny komet pou ganny dokimante e anrezistre pour prosekisyon pli tar. I dir pour sa wikenn ki pe vini, okenn parti politik pa'n demann permisyon pour fer okenn rasanbleman ou motorcade, ki vedir ki bann rasanbleman ki arive pou ganny konsidere konman ilegal. Otan ki mon okouran, napa permisyon pour okenn regroupman ouswa rasanbleman politik ki'n ariv dan biro komisyoner. E sinon sorti kot Komisyon Lasante Piblik. Both indoors avek outdoors? Both indoors avek outdoors. Savedir okenn rasanbleman ki pa ganny deroule sa wikenn i ilegal? I devret, an prensip. Kestyon deor se, kwa ki pe anpes zot pour met en fren en fwa pour tou? E parey mon'n dir, mon repete taler, premye zour kot nomination day, kanpanny ti ganny lanse, premye zour dezord in konmanse la, premye zour ti fodre ganny mete la. Wi, i ti annan sa bann dimoun ki ti desann. OK? E bann dimoun ki desann sispekte, me selman parey nou bezwen gete osi. Eski lapolis i al met lord ouswa i al met dezord? I kapab arive ki ler ou pe esey vin pour fer arestasyon, ou met plis dezord ki en lord. OK? Ou annan ou 10 dimoun avek 100 dimoun. OK? Se sa ki Msye Toussaint dir. Ou bezwen gete, arestasyon, si ou pa kapab fer, ou pinpoint sa dimoun, demen ou ale ou aret li. E se sa ki nou dir ki nou annan bann case, nou annan bann levidans ki pe ganny, lanket pe ganny fer, bann dimoun ki responsab pou ganny met ankour. OK? E lakour i pou serye lo la. I pa vedir ki nou pe vin sipliye avek dimoun. Nou, konman zofisye lapolis, ki'n train konman police officer, nou bezwen gete kwa ki nou fer dan bann sitiasyon parey. Me i pa vedir ki sa in ganny met lezerman. Akoz leaders politik ki mon ti koz avek, ti dir ek mwan pour dir pa pou desann. Me siporter pran lo li menm i desann. E la nou enplor bann leaders politik, silvouple, dir avek zot bann siporter, swiv sa ki lalwa i dir dan pei. Dimoun ki ganny vwar pe kas lalwa, sirtou sa ki annan pour fer avek rasanbleman, i kapab fer fas avek en lanmann 20 000 roupi oubyen 2 an prizon. Lapolis in osi fer rapel ki en lofans pour konsonm lalkol dan transpor, lo semen e landrwa piblik, dray anba lenfliyans lalkol ou sibstans danzere, dray dan en fason danzere tel ki fer vites, anmenn pasaze an plis dan transpor, les pasaze debout e asiz lo bor pickup oubyen laport loto, park zot veikil dan en fason ki blok mouvman trafik e pyeton, e osi pour fer tapaz an tro e provok lezot. E lapolis in osi donn leklersisman an relasyon avek pinisyon ki asosye ek bann dimoun ki pa met mask dan bann landrwa kot met 1 met distans pa posib. Nou a rapel ki lotorite resaman ti dir ki dimoun ki ganny trouve san en mask pou bezwen pey en lanmann 100 roupi. Me Asistan Sirentandan Antoine Denous in dir ki aktyelman lapolis pa kapab ranforsi sa lalwa akoz serten lenstriman legal ki manke. E son fine li menm, nou pa kapab fine li anba sa bann self-explanatory ki nou annan ozordi, akoz sa lofans i koz lofans trafik, OK? E i bezwen annan son prop regilasyon pour li, son prop fine pour li, ki ganny fer, konmkwa ki nou pa kapab fine dimoun akoz, or else nou pou vwar nou avek en fixed penalty, minor offences, Cap 132, pour nou fine dimoun anba public health ki i pa pou zanmen leka. I pa pou debout. E alor, i bezwen annan serten keksoz ki ganny fer, nou'n fini enform Komisyoner Lasante lo la, pour fer le neseser, fason ki sa lalwa nou a kapab enplimant li. Me selman sa pa anpes dimoun met zot mask dan landrwa piblik. Akoz finalman, at the end of the day, ou lasante i reste ou responsabilite. Lotorite Meteorolozi i dir i pe ekspekte letan reste sek sa prosen 3 mwan. Sa i kontrerman avek bann lannen oparavan, kot sa peryod Oktob, Novanm e Desanm i normalman sa sezon lapli. Sa lotorite in zwenn avek plizyer partner pour averti zot lo son previzyon pour zot kapab fer bann preparasyon neseser pour minimiz lenpak ki sa i kapab annan. tanperatir delo sale vin pli ba ki son labitid. Bann reprezantan ki ti pe partisip dan forum avek Lotorite Meteorolozi ti sorti kot diferan departman, sa i zestyon risk ek dezas, lagrikiltir ek lapes, delo kot PUC, transpor e lenfrastriktir, lasante, tourizm e kominikasyon ek medya. Sa forum ti annan bi enform tou bann partner konsernen lo klima Sesel, sa i kondisyon letan depi lannen in konmanse e previzyon pour sa prosen 3 mwan e boner lannen prosen. Lenformasyon in ganny anmase an servan bann model pour fer similasyon e sa bann lenformasyon in osi ganny analize ansanm avek bann eksper lo klima aletranze a de repriz, enn atraver forum organize par SADC e enn organize par Komisyon Losean Endyen, e zot in sorti avek menm rezilta pour tou le de forum. Pour sa lannen, keksoz ki'n pli dominan, se sa ki nou apel ENSO. Ler i aktyelman parey i ete la, kot lo kote les Pasifik, i tat pour pli fre, tanperatir lanmer, la nou pe koze, ki lo kote was, nou annan sa sirkilasyon ki deroul koumsa, la kot ler pe monte, ou ganny bokou lapli. Alors, dan rezyon Ostrali, li, i pe ganny bokou lapli, e kote isi la, i pou tant pour sek. E sa ki arive la dan Pasifik, i tant pour kontinyen evolye atraver lezot landrwa dan lemonn. Prezan, si nou get dan Losean Endyen ankor, li, ou war ki la i annan en pti pe cooling dan nou kote rezyon kot nou, e kote isi, i annan en pti pe warming en pe. Alors la, vreman, li, ler sitiasyon i koumsa, nou pa vreman ganny bokou sa kantite lapli ki nou abitye gannyen pandan nou sezon. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki lenformasyon ki'n kolekte pe endike ki letan pou reste sek sa prosen 3 mwan, e sa i dir i annan pour fer avek sa fenomenn La Nina. La Nina, li, i en sistenm ki'n deza afekte Sesel oparavan. Si ou rapel byen, an 1998, 1997 ti El Niño, ti en very powerful El Niño, kot ti anmenn bokou lapli pandan nou sezon sek, ti fer nou sezon sek vin en sezon mouye. Me swit a sa, i ti annan La Nina, kot i ti fer nou sezon mouye vin sek. Savedir, an gro, La Nina, li, i bad news pour Sesel akoz i vin, i tant pour vin pandan nou sezon lapli e i tant pour fer li vin sek. Of course, i zis en prediksyon. I annan so poursantaz ki petet i pa pou arive. Me selman mwan, apre tou sa leksperyans ki mon'n travay isi, en poursantaz 40 a 60 poursan, pour mwan sa i very high. Mon annan gran konfidans pour dir i pou arive. An dot mo, si ou pou enterpret sa lenformasyon en lot fason, se ki i annan en gran posibilite ki nou sezon sek ki nou ladan la, i pli prolonze, i ale Oktob, Novanm, Desanm, menm si posib ki nou ganny nou enn de zour lapli, me selman letan nou pou met totalite kantite lapli ki'n tonbe pandan sa 3 mwan, nou pou war pour dir nou sezon sek in tant pour prolonze. Msye Amelie in dir ki sa letan sek pou kontinyen okour sa 3 mwan selman, me apre sa, Zanvye, Fevriye ek Mars, la keksoz i sipoze retourn parey normal. Nou prediksyon in ganny separe an de, akoz nou sezon lapli i ale ziska Mars lannen prosen. Be nou pe ekspekte ki par lo kote Zanvye, Fevriye, Mars, la nou kapab reganny nou lapli normal. E se sa moman la ki nou pe mazinen ki letan lapli i tonbe, i kapab kree osi bann inondasyon pandan sa bann letan. En sezon sek kot i kapab annan lasesres, swivi par sezon lapli kot delo i kapab monte, i fer ki neseser annan preparasyon pour minimiz lenpak ki kapab annan. Msye Amelie i dir ki la i pe ekspekte ki sa bann reprezantan diferan sekter konsernen aprezan i anmenn sa bann lenformasyon kot zot landrwa travay, kot zot a kapab met bann plan neseser an mars. An se ki konsern kestyon lo posibilite ganny afekte avek siklonn, Msye Amelie i dir ki apard bann zil dan sid, bann zil elwanye, Mahé ek lezot zil pros i touzour reste sof e ki sistenm siklonn antye pa zanmen devlope dan sa rezyon. I dir ki par kont, akoz sanzman klima, alavenir, lake siklonn i kapab fer plis domaz ki in fer dan lepase. Trwazyenm Bord Konsey Nasyonal kont SIDA in fer son premye meeting bomaten. Sa rankont State House i dirize par Prezidan Danny Faure dan son kapasite konman Minis ki responsab pour Lasante. Sekreter Deta pour Lasante, Madanm Marie-Pierre Lloyd, osi ti la. Sa bord 16 manm ti ganny apwente le 21 Out, en pti pe plis ki en mwan pase. Son chairman i Dokter Agnès Chetty. Bord i normalman ganny apwente pour 3 an. Premye Bord Konsey Nasyonal kont SIDA, NAC, ti etabli an 2014 pour formil bann polisi e stratezi lo HIV SIDA dan pei, sirvey lafason zot ganny enplimante e osi pour fer bann rekomandasyon neseser. Sa ti swiv par lapwentman en dezyenm bord an 2017. Dernyen fwa ki sa board ti zwenn Prezidan Faure ti an Fevriye sa lannen, ler i ti pe zwenn tou bann board dan pei. E nouvo board sa konsey ti apwente mwan pase. Dapre nou lalwa, konman Minis Lasante, i bezwen fer sa premye meeting avek sa board. Sanmenm sa ki nou ti bezwen zwenn avek li. E nou fer en eta de lye, nou gete kote nou ete lo nivo HIV avek epatit isi Sesel. Nou gid pour mezir nou sitiasyon isi Sesel, i dapre sa plan stratezik. Sa plan stratezik ki Prezidan menm ki ti lanse 2019 pour ziska 2023. E nou'n gete, dapre nou bann lobzektif, nou annan nou senk lobzektif ki zot in tann en kantite fwa, ki 90% bann dimoun ki pe viv ek HIV i konn zot stati, 90% bann ki ganny detekte ek HIV i ganny met lo tretman, e 90% bann ki lo tretman i ganny trete byen, e viris ou pa remarke dan lekor, i pa kapab transmet avek en lot dimoun. Apre nou pe koz zero stigmatizasyon ek diskriminasyon. E lot keksoz ki tre enportan, i sa lanvironnman ki soutenab, sa repons avek HIV ek epatit isi Sesel, ki nou ganny sa sipor o nivo lasante, o nivo finans, o nivo kordinasyon, o nivo monitoring, evalyasyon, swivi, bann keksoz koumsa, pour nou kapab anmenn li ziska an 2023, letan nou kapab rekomans ankor. Dokter Gabriel i dir ki avek sitiasyon COVID-19 sa lannen, lakantite tes HIV ki zot fer in redwir. Departman Lasante in fer selman 6900 tes ant Zanvye ek Zilyet, e ladan zot in detekte 54 ka pozitiv. Sa i 38 zonm e 16 fanm. Sef Egzekitif NAC i dir ki laplipar sa bann dimoun i dan group laz 15 a 30 an. Dokter Gabriel i osi dir ki lamazorite sa bann dimoun i bann ki'n vizit bann sant lasante oubyen CDCU e ki pa reprezant vre sitiasyon lakantite lenfeksyon ki'n annan pandan sa peryod. Lannen pase antye ti annan 109 nouvo ka, ki ti mwens ki an 2018. Dokter Gabriel in fer remarke ki an vi nou pti popilasyon, enn bann pli gran defi se pour kalkile e estimen ki poursantaz nou popilasyon ki pe viv avek HIV. Sa i kontrerman avek lezot pei larezyon ki annan pli gran popilasyon. An vi ki nou popilasyon i mwens ki 100 000, sa bann kalkilasyon ki servi i pa kapab servi pour nou. Prezan nou, nou pe viv lo petet dan leka ki nou pe fer kantite tes ki nou kapab, an krwayan ki kekfwa nou a kapab detekte tou dimoun, me i pa neseserman leka. APDAR i annan bokou bann dimoun ki'n ganny train la, i pe ogmant son kantite tes, par egzanp, dan bann dimoun ki pe servi drog. Nou bezwen bann landrwa parey prizon, bann dimoun ki travay seks. I annan bann dimoun, bann zonm ki annan relasyon seksyel ek zonm. Kekfwa i annan partner toulede. Tou keksoz, konmsi tou sa bann dimoun ki nou bezwen annan bann sib pli targete, konmsi nou pou bezwen al anver zot, me i pa fasil. Chairman Board NAC, Dokter Agnes Chetty, i dir ki Sesel in akonpli bokou dan lalit kont HIV, ki ti ganny detekte pour premye fwa isi 32 an pase. I dir ki pei bezwen pran mezir pour protez sa bann lakonplisman. Dezyenmman, adres bann febles e bann mankman ki annan dan progranm, sirtou la ki zot pe fer fas avek de pandemi ansanm, HIV SIDA e COVID-19. Nou per ki bann konsekans medikal e ekonomik COVID i annan en move lefe lo HIV. So nou, nou bezwen bann stratezi pour nou fer sir ki nou prevenir ouswa nou kapab deal ek sa bann move lefe COVID lo HIV, ki nou pa perdi bann keksoz ki nou'n achieve e ki nou kontinyen fer zefor pour nou achieve plis. Apre 40 an lepidemi, i fasil pour nou perdi lantouzyasm, i fasil pour nou perdi sa zefor. Ou konnen 40 an, apre 40 an, napa en vaksen, napa en gerizon. Par kont, avek bann lavansman syantifik ki'n fer dan HIV, nou annan tretman ki tre, tre bon, e tretman in kontinyen improve over the years. Ozordi nou annan tre bon tretman, e nou osi annan plizyer zouti prevansyon. Pour premye fwa, i osi annan bann dimoun dan lakominote, anviron 50 zot, ki'n ganny formen pour al fer bann tes rapid. Se lorganizasyon sipor HASO ki'n donn zot formasyon, dapre gidans e lasistans Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO. Dokter Gabriel i dekrir sa konman en gran lakonplisman dan li menm. Me sa bann tes rapid i zis determinen si en dimoun i reaktiv ou non. Sa dimoun i bezwen raport CDCU oubyen kot son sant lasante pour al fer tes konfirmasyon. Me dokter i dir ki bokou pa ale. Dokter Gabriel i osi dir ki zot anvi donn plis sipor psikososyal pour ankouraz bann pasyan pran zot tretman. Departman Risk ek Zesyon Dezas, DRDM, in dir ki annan nesesite pour travay lo en progranm prevansyon pour evite ki en dife sa lanpler i pa ariv ankor lo bann landrwa zet salte atraver pei. Sekreter prensipal DRDM, Paul Labaleine, ti dir sa apre ki tou loperasyon pour tenny dife lo landfill Providence in terminen depi midi. Tou bann aktivite biznes in osi retourn normal kot zone endistriyel e bann semen in reouver. Mouvman trafik lo zone endistriyel Providence pe sirkile parey labitid e bann biznes osi in repran. Me pandan konmansman sa semenn, sitiasyon ti diferan, kot lotorite ti bezwen fors bann biznes e serten lekol dan sa rezyon pour fermen akoz lafimen epe sorti kot dife ki ti'n pran dan landrwa ki zet salte Providence lanmenm obor ti'n anvair sa landrwa. Sa dife ti pran Sanmdi swar e sa ti kontinyen ziska Mardi. E la, 6 zour pli tar, dife in tennyen. Sa ti gras avek lasistans lakonpannyen konstriksyon Vijay, ki ti servi gro tiyo pour zet delo lo landfill, Helicopter Seychelles ki ti sarye delo pour vid lo landfill, bann gro kamyon ki ti anmenn disab pour touf dife, e osi bann travayer servis tenny dife. Sa loperasyon dirzans in terminen, me selman nou reste vizilans parey toultan. E nou reste a en nivo kot lefe ki sitiasyon, zot ankor pe travay pour met bann dernyen latous sou le, nou bann servis i reste lo standby an ka i annan nesesite pour entervenir. Me selman nou satisfe travay ki'n fer. Lanpler sa dife ki ti ete, e travay dan lespas avan 7 zour nou'n met anba kontrol, en travay formidab, e ti en travay lekip, ti en travay byen koordinen, e en travay sou le ki'n reisi. DRDM in osi pour premye fwa etabli en nouvo model sant komann konzwent avek Sosyete Lakrwa Rouz. Bann volonter Sosyete Lakrwa Rouz ti depi Sanmdi kot sa sant pour kordin tou bann travay pour bann ki ti direkteman lo teren e bann ki ti pe donn sipor lozistik. DRDM i dir menm si zot in reisi tenny sa dife avek sa travay kordinasyon, i annan nesesite pour fer en travay prevansyon pour evite ki en dife sa lanpler i pa ariv ankor. Nou pa kapab dir pa pou annan, i kapab annan akoz landfill, mannyer i ete, i annan bann eleman ki kapab koz dife. Me travay, nou pou kontinyen. I annan travay assessment pour fer, pour vwar ki mannyer, byensir bann rapor ki pou montre lakoz dife ki'n arive. E from there, nou pou travay avek sa bann lazans pour nou vwar ki mannyer nou kapab anpese e ki merit fer pour kapab anpese ki en dife sa lanpler i pran ankor. Anywhere, dan landfill, i annan Praslin, i annan La Digue, e sa nou pou get, ler i ariv en lensidan dan en landrwa, prezan, i prompt pour get tou lezot landrwa osi parey, ki mannyer zot pe maintain, ki bann mezir ki annan an plas pour anpese ki sa i arive, e ki bezwen ganny fer pour anpes en dife arive dan okenn landfill dan Repiblik Sesel. Peser e bann biznes ki vann pwason ki'n fini prepare e osi diferan prodwi fer avek pwason, i annan divers lopinyon lo sa ban ki'n ganny retire lo leksportasyon bourzwa. Se Minis pour Lapes ki ti anonse yer ki aprezan bourzwa pou kapab reganny eksporte. Plis ki 5 mwan in pase depi ki ban ti'n ganny enpoze lo leksportasyon bourzwa pour permet plis Seselwa kapab aste sa pwason ki labitid i vann ser. Oparavan, peser ti annan bokou opsyon an sa ki konsern landrwa pour vann zot pwason. Mazorite bourzwa, peser ti pe vann avek lotel e en pe ti ganny vann lo bazar oubyen bann laboutik ki vann pwason. E i annan ki ti pe osi vann bourzwa avek bann biznes ki eksport pwason. Me ler sa ban in ganny enpoze avek sitiasyon COVID-19 ki'n kontinyen agrave, in vin pli difisil pour vann zot pwason lo marse lokal, vi ki lamazorite lotel ti'n fermen osi. Yer, Minis pour Lapes ti anonse ki sa ban lo leksportasyon bourzwa in aprezan ganny retire. En desizyon ki'n anmenn diferan reaksyon. I bon i retire, me sa bann konpannyen i pare pour pey, pour ogmant sa pri, akoz 73 ou 74 roupi en kilo bourzwa, i pa pey fre pour mwan lapes. I pa peye mwan lapes, kan i pa pey mon fre. Parey nou vann ek Yaves, Yaves eksport pwason, be pri in desann prezan, pa pey lapes bourzwa, pa pey mon fre. Konpran? Be ti bann bourzwa si pri separe, napa sans. Fodre sa manater bato avek sa konpannyen ki pe eksport bourzwa, i dir tan kilo, tan kilo. I ariv tan, i ariv tan. Akoz materyo i ser. Mon vann for bazar, apre en ler ek bann boug ki aste pour lotel, wa. La parey i dir 30, wi, 12 pous, 30 santimet. Ben lotel, i le mini fish pour de dimoun manze. I bezwen rod bann en pe pli zenn. Konpran? Sa ban lo leksportasyon bourzwa, i merite tire. I merite tire pour nou kapab travay, pour nou kapab ganny valer nou pwason. Manm lasosyasyon bann propriyeter bato lapes, ki osi en propriyeter lizin Ocean Basket, kot i enpakte e fer prodwi valer azoute avek pwason, Louis Bossy, i dir ki ler desizyon pour ban leksportasyon bourzwa ti ganny anonse, sa ti afekte zot en pe, akoz bourzwa i en pwason ki annan gran valer komersyal lo marse enternasyonal. E i dir ki swivan sa, lasosyasyon propriyeter bato lapes ek bann peser ti fer en petisyon konsernan sa desizyon, e la i satisfe ki sa ban in ganny tire. Sa lanons ki Minis in fer yer swar is very welcome by the industry. On behalf of FBOA, zot pe menm fer sir pour dir dimoun prive, bann dimoun ki lapes sport fishing, bann dimoun ki annan zot private yacht isi ki vin isi lapes, zot pa pou ganny drwa export sa pwason anymore. Kekfwa, lo sa kote, kot nou peser, nou war, me nou pa kapab fer nanryen, ti annan en labi. So la, avek sa lanons ki Minis in fer yer swar, we are very happy about it. Once and for all, kekfwa i ava met en pe lord dan lendistri. En pwen ki Minis in fer sorti yer swar, ki pa ankor vin en realite, me selman i dan pipeline, parey zot dir, for a long time, se sa Mahé Plateau Management Plan. Parey in mansyonnen, bann pti pti bourzwa ki nou war bor semen partou. Nou konman peser, nou konnen i mal sa, zot war i mal. Me selman parey nou tou nou imen, tan ki napa en roten, personn pa pou take it serious. So, in ler e nou enplor gouvernman, as soon as the next assembly is in order, pour met sa an mars, akoz sa i pou solve en kantite problenm ki annan ki konsern peser, sekter lapes. Pandan letan ki sa ban ti an fors, Amirant Fisheries ti pe kit son bourzwa dan dip avek lentansyon eksport li pli tar. Son propriyeter, James Lesperance, i dir ki la ki sa ban in ganny tire, i pe al konmans demars pour rekonmans eksport son pwason, menm si i konsyan ki i pa pou kapab eksport sa kantite parey avan, akoz plizyer marse i ankor fermen anvi sitiasyon COVID-19. Nou still annan en pe stock, selman bezwen nou freeze. Me selman now nou kapab eksporte, e konmansman by next week, nou a konmans rod nou bann permisyon avek Biro Standar. Nou a konmans diskite lo la, ki mannyer nou kapab fer pour nou kapab eksport sa bann bourzwa. E tou annan bann issue, restoran Itali partou i close down, Lafrans, Paris, ta se bourzwa. E Germany ki pran bokou bourzwa, e mon krwar zot in ferm restoran, e i pou annan lot pti issue ankor, akoz sa bann restoran pa ankor ouver. E lo mon kote, mwan, mon pa tro focus Lerop, me selman mon focus for dan pei Lasin, Hong Kong, Singapore, Malaysia, e focus en pe Maurice tou. E mon focus en pe Dubai. Mon ava fer mon best pour mon kapab aste en pe bourzwa ek bann peser, e ki nou kapab eksport laba dan domenn. Lotel Lemuria ek Raffles e Lasosyasyon Lotel ek Tourizm, an partenarya avek SETS, pe organiz formasyon pour bann travayer dan bann pti letablisman touristik lo Praslin. An tou, i annan 15 partisipan ki travay direk ek kliyan ki'n asiste sa sesyon ki'n deroul kot Le Laurier Eco Hotel, Côte d'Or. Lobzektif sa training se pour elev standar servis bann pti letablisman touristik, sirtou lo Praslin ek La Digue. Bann formasyon parey pe deza fer lo Mahé e osi ekspekte ganny organize lo La Digue. Sa training i form parti tou sa bann levantay upskilling ki nou pe fer avek bann kliyan SETS. E sa group kliyan, se bann dimoun ki i ankor dan lanplwa, me zot pe resevwar larzan atraver FA4JR. Alor, i enportan ki nou run training, upskilling in service excellence, pour fer sir ki zot byen plase pour resevwar kliyan ki pe konmans antre. E osi pour fer sir ki sa service delivery dan tourism sector i reflekte Sesel konman en destinasyon five star plus. Alor, vwala en pti pe akoz nou'n vwar li sa i en moman apropriye pour nou kapab mobiliz bann pti e mwayen letablisman touristik lo Praslin. Sa training li i 4 zour e i focus en kantite lo bann soft skills, konman grooming, konman customer service, complaint management, time management, tou bann fondasyon ki annan pour fer avek prepar bann frontline staff pour kapab delivre en bon servis. Ti en training vreman enteresan, ok. Nou'n aprann ki mannyer pour nou elev servis an zeneral dan nou establisman, pour nou kapab konmsi donn en servis pour exceed lekspektasyon kliyan, pour nou kapab konmsi fer tourism Sesel kontinyen mont pli o ankor. Travay pour enplimant plan pour ser lespas maritim Sesel pe avanse. Resaman, Konsey Minis ti aprouv demann Departman Lanvironnman pour annan en polisi nasyonal ki pou fer sir ki sa plan i ganny enplimante. Sa plan zesyon lespas maritim i pran an kont bann biznes ki relye avek lanmer, bann ki deza egziste, e i osi ankouraz bann nouvo. Me lanfaz i reste ki sa bann aktivite i ganny fer dan en fason soutenab. Labote nou lanmer i enn bann laspe ki atir viziter Sesel e i fer en gran kontribisyon dan lekonomi pei. I pour sa rezon ki Departman Lanvironnman pe fer li en priyorite pour prezerv nou lanvironnman e zer bann aktivite ekonomik ki relye avek lanmer. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Commarmond, i dir ki sa priyorite pou reflekte dan polisi nasyonal pour zer lespas maritim Sesel. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour devlop sa polisi. I dir apard fer sir ki sa polisi i an akor avek tou lezot polisi nasyonal, par egzanp lapes, touris ek leksplorasyon petrol, i osi bezwen reflekte langazman ki Sesel i fer avek bann lorganizasyon enternasyonal, parey Nasyon Ini. Par egzanp, lo kote lanvironnman, anba nou konvansyon pour bann resours biodiversite, nou'n sinyen en komitman ki by sa lannen, lafen sa lannen, nou devret protez 10% nou lanmer, ki pou ganny dezinyen konman zone proteze. E Sesel, parey zot konnen, le 26 Mars ti achieve sa target trwa fwa plis, 30%. Sa 30% lanmer ki ganny dezinyen konman en landrwa proteze i depi zil Aldabra ziska Bird Island. Menm si sa i en gran poursantaz nou teritwar maritim, Msye de Commarmond i dir sa pa pou afekte devlopman nou lekonomi ble e lezot aktivite ekonomik ki relye avek lanmer, akoz tou sa pou ganny pran an kont dan sa polisi. Atraver sa bann dezignasyon, sa bann diferan zone, sa i en zouti osi. Kot ou kapab ganny dir, be sa zone la i pli, en nivo pli proteze, sa en pti pe pli mwayen, e apre larestan i en pti pe pli ouver. Me an plis avek sa bann zone, i pou annan bann management plan. Ki fason ki sa bann aktivite pou kapab pase, ki bann code of conduct, ensi de swit, ki bann limit, par egzanp, pour lapes, bann aktivite tourizm, ki mannyer pou ganny fer pandan dan sa bann zone. So, i rekonnet ki nou bezwen kontinyen devlope, anmenmtan proteze, me dan en fason ki tou keksoz i ganny fer dan en fason soutenab. Msye de Commarmond i dir ki sa plan zesyon lespas maritim i demande ki tou sekter ki enplike i travay ansanm dan en fason kordinen e dapre bann regilasyon. E apre, finalman osi, i rekonnet limitasyon finansyel pour enplimant sa. E i fer en komitman e osi en lapel ki i bezwen annan bann provizyon neseser pour fer sir ki sa plan i ganny enplimante byen. Plan pour zer lespas maritim Sesel i ekspekte konmans ganny enplimante lannen prosen. Msye de Commarmond i dir ki Departman Lanvironnman ek son bann partner pe travay lo polisi sa plan, son bann regilasyon, i dir ki i pou annan en lotorite ki pou ganny etabli pour kordin lenplimantasyon sa plan. Bann etidyan ki'n partisip dan konpetisyon kot zot ti annan pour vin avek bann lide inovativ pour fer fas avek pandemi COVID-19 in ganny zot pri. Sa konpetisyon ti organize par Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, NISTI, e ti lanse an Mars sa lannen. I ti ouver pour etidyan tou lekol dan pei, o nivo primer, segonder e pos-segonder. COVID-19 in fer ki screening kot tou lekol e landrwa travay in vin neseser. Sa i pran en pe letan, anvi ki dimoun i osi bezwen pran tanperatir e lezot detay. Tira Telemaque sorti kot lekol primer La Misère, pa zis sante, in osi vin avek en nouvo nide lo fason fer screening dan sa sitiasyon COVID-19. Proze i ti apel SSM, Self Screening Machine. Sa proze li i en automated machine ki pou pran tanperatir e osi pou help contact tracing system. Mon proud, mon satisfe, mon kontan. I parfwa difisil pour fer bann pti zanfan lav lanmen pli souvan. Pour ankouraz zot fer sa, Clara Milani avek son lekip sorti kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SITE, in propoz ki lav lanmen i ganny fer dan en fason anime e egeyan pour zisteman fer sa bann pti zanfan kontan lav lanmen, ki a ede protez zot kont COVID-19. Nou'n come up avek en hand washing station kot nou tackle for bann pti marmay ki, vi ki zot pa vreman konsyan kan ki merit lav lanmen, tanzantan zot bezwen manman, papa tay deryer zot pour lav lanmen. So nou'n vin avek sa nide kot i pran en pti tune Baby Shark par deryer pe zwe avek sa bann desen anime, zot menm zot sa pou vin atrakte zot. Mon pa'n vreman ekspekte pour nou gannyen vi ki tou proze ti alaoter. Tira e Clara i parmi bann etidyan ki'n ganny pri pour partisip dan konpetisyon ki Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, NISTI, ti'n organize pour lekol primer, segonder e pos-segonder, kot in envit zot pour vin avek bann nide inovativ pour fer fas avek sa pandemi COVID-19. Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico, i dir i satisfe avek nivo partisipasyon. Sa proze in lanse ofisyelman an Mars sa lannen, me par kont, pli avan, 2 an ou 3 an avan, nou'n lans osi bann klib lasyans, teknolozi ek inovasyon dan bann lekol. Bi se ki pour fer bann etidyan enterese avek lasyans, teknolozi, inovasyon avek matematik. Sa i en baz ki pou permet zot kapab innovate e osi devlop zot bann abilite antreprenarya. Vreman, sa bann proze in par lao nou ekspektasyon. Nou pe vreman travay dir pour nou shortlist sa bann proze ki annan posibilite vin en realite. Etidyan sorti dan plizyer lekol ti partisipe, bann ki ti ganny pri ti sorti kot set lekol Leta e de lekol prive. Bann meyer dan sak kategori ti lekol primer La Misère, segonder Anse Boileau e lenstiti pos-segonder SITE. Sa bann konsep i ganny konsidere konman propriyete entelektyel sa bann etidyan, alor pa pe permet nou donn plis detay lo la. Lekol Bel Ombre Primer in ganny pri spesyal akoz in partisip avek plis proze dan sa konpetisyon, i ti vin avek nef proze. Nou santi nou happy akoz nou pa ti pe ekspekte si nou ti pou ganny star prize, nou ti pe ekspekte en lot pri, me nou ti ganny en surprise. Bel Ombre Primer! E nou dir zot tou felisitasyon. Erickson Awan i pour lemoman le sel zonm dan pei ki annan 100 an. Le 20 sa mwan, Msye Awan ti selebre son 100yenm laniverser. Selebrasyon ti fer kot Legliz Advantis Saint Louis e Msye Awan ti antoure avek son bann manm fanmir e zanmi legliz. Erickson Awan in sorti dan en fanmir 10 zanfan, set fiy, trwa garson, e i ti ne le 20 Septanm 1920. Msye Awan e son fanmir ti konmans zot lavi relizyez dan legliz Anglikan ziska 1933, kot i ti zwenn legliz Advantis. Dapre temwannyaz ki Sylvan Stravens ti fer lo son gran tonton, in fer konnen ki dan senk krwayan sa legliz ki ti batize sa lepok, i le sel ki ankor vivan. Pour 90 an, i ti for, menm dan 95 an, i ti toultan for, e nou toultan dir li, be, uncle, i annan gran posibilite ki ou pou selebre ou 100 an. E i ti toultan dir nou, wi, si se lavolonte Bondye. Pa li ki pou deside, me se Bondye ki pou deside. E si Bondye i apel li avan sa, li in pare. Uncle Erickson in fer li dan parkour son lavi diferan kalite metye. I enkrwayab, sa bann keksoz ki Uncle Erickson in fer, from en sabonye, pli tar i ti vin en taxi driver. Msye Erickson in osi fer sez roten, koud rido rafya, vedir in fer en pti pe de tou. In toultan aktif konman en manm Legliz Advantis, in toultan kontan al fer bann vizit pastoral pour li propaz parol Bondye. Msye Stravens in resevwar bokou kado sorti en pe partou pour sa zour. Son pti zanfan, Eric Azemia, i dekrir son granpapa konman en model e ki'n toultan la pour zot. E menm ozordi, ankor, konmsi dan son lafason pour li war, konmsi montre sa lapresyasyon, i donn nou lanmour, i koz koz ek nou. E in fer bokou, sitan bokou, parey nenport ki granparan in fer. In la, in okip nou dan letan vakans, kwi manze, i okipe, fer nou lapriyer, i en dimoun spirityel, so, vandredi swar nou fer nou lapriyer, e osi, parey mwan, mon travay lo bato, so bann pti letan ki mon kit pei mon ale, i priy avek mwan, konmsi i donn mwan sa lankourazman ler ou pe gete. E konmsi mon rekonesan e mon kontan ki i ankor la ozordi. Msye Awan i annan en fiy e en fiy adoptif, i katriyenm zanfan dan 10, e selman en frer ki ankor vivan. Pour lemoman, Sesel i annan sis madanm 100 an e plis e en zonm ki ankor vivan. Nou revwar bann gran tit sa bilten. En delegasyon senk dimoun i kit Sesel sa wikenn pour al Dubai, kot zot pe al sirvey lenprimri bann papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki pou fer le 22, 23 ek 24 Oktob. Lapolis in dir napa okenn parti politik ki'n demann permisyon pour fer rasanbleman politik e motorcade sa wikenn, e si i annan bann aktivite parey, sa pou ganny konsidere konman ilegal. Zot in lans en lapel ek dirizan politik e zot siporter pour annan respe pour regilasyon e lalwa ki annan dan pei fas a pandemi COVID-19. Lotorite meteorolozi in averti ki letan pou reste sek sa prosen 3 mwan e nek an Zanvye ki letan pou retourn normal avek sezon lapli. Sitiasyon HIV, sida e epatit dan pei i parmi bann size ki nouvo bord Konsey Nasyonal kont Sida, NAC, in diskit avek Prezidan Danny Faure bomaten. Mersi pour swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.